Hava yeni girdik. Arkadaşlar bu ilk kişimiz. Evet. Güzel bir yeşil. Üç Mart çarşamba bugün. Muazzam bir soğuk var. İşte ördekler de geçiyor. Gidin, geliyorum. Birazdan gelirim. Ördekler bakın oraya iniyor. İndikleri yeri de biliyorum. Geliyorum birazdan, bekleyin ben orada. Bir tane de buraya düştük. Yukarı düştü de. Nereye düştü lan bu? Ha, o da burada. Bu kötü vurulmuş ya. Evet arkadaşlar. Bir yeşil, bir boz. Allah bereket versin. Güzel bir atış oldu. Güzel de bir vuruş oldu. Rastgele devam ediyoruz. Uzak diye atmadım.